Así se ve la falta de nutrientes esenciales en las plantas de pepinos. Hojas secas o con puntos marrones o amarillos se puede ver por una falta de calcio o falta de boro. Igualmente la deformación en los pepinos, como pueden ver, un poco curvos, se debe también a la falta de calcio o boro en las plantas, ya que el boro es esencial para la formación de la pared celular, ya que esto le da estructura y forma a las células, que es lo que ayuda a la formación de los frutos. Si le gustaría ver la aplicación de este tipo de minerales, suscríbase al canal, dele like, comparta los videos y nos vemos en el próximo.